Ассаламу алайкум, бусалба нахе. ХӀинца эфир яра «Мысли ислама» дӀайоьдуш, оцу чохь диванный войскаш вовшахкхетта яра, короче, жамаӀат шаьц, ичкерийский царна ергейшалла хьайна уьш. Уьш къотӀалгӀа хӀуманаш ю уьш. Я род яцара, цхьа хӀума яцара, уьш мичара хьавелла цхьа хӀумаш яц. Оцунах нийса хила кхаьчна ма иза хӀумаш, хила кхин еш ю, яй еш ю иза хӀумаш, хетий шу. ТӀепиза яй еш ю хӀумаш ю. Шайн ден дукъа бохуш, латта бу дӀаяккха еш ю жоьма. Шайн ден дукъа бохуш, хӀумаш яц, хӀумаш яц уьш хилчохь. Под левыми никами. Короче, боьршал ма дац иза. Ислам Мысли. Хьан эфира цара хӀумаш яц ца гора, хьо Ӏаш ма вара цхьа вела а волуш, дӀа а ца йохуш, оцу хӀумаш, а? Со хӀу хӀума цхьа юмаш Ӏаш ма вацара со, Ислам, а? Хьо защищать веш, а? ХӀун хӀума аьлча, хӀун тӀегӀуш ма вара со? Хьан ден тӀенхьа хӀу а армяне бучи, а? Хьо ву вообще, блядь, котам. Хьо боьрша яц, кхетий хьо, къотӀалгӀа. Хьо боьрша рахь хӀумаш дойту дац, рожа чат чохь ду, нах чу йолчу хӀумаш, под левыми никами хӀумаш язуьйтур яцара. Мализа Минкила ву бохуш, хьан лелаш цхьа пидорас яц чохь. Со хьан родан полный дин вон дӀахаалахь, муьлилахь, кхетий хьо, котам. Хьан цӀе яккха а, я хӀу гайта боьрша яц, хира яц цӀанца. А со боьрша ву шуна, юха гайта, любойчун тӀе ваа. Хьан юла бичиш ша ден тӀенхьа шу метта хьан юлиш сон тӀе? Хьан юла бичаш бохуш шуьга лично, блядь. Шу нах яц, хӀума яц. Кхетий шу? ХӀун ду собар даьш, хӀун ду со эфир веш? Оцу чагатара эфир чу волуш хӀун ду хьажа, хӀун ду веш собар даьш, а? Сайн полезная информация хьан гулйо, хӀун ду хьал хьажа? Йо сан вопрос дала, кхетий шу, задавать дан. Шу цхьана хьовса ца луш, шу хӀума дац хьал хӀун ду? Шу шаьш ма йоцу массо а чохь Ӏаш, блядь, пидораш, а? Никогда в жизни со стукач хир вац, я хир вац, кхетий шу? Цхьа меттиг хьагайтийша, ас цхьа зат вина, короче, бехк болуш стаг хьийзавайтина, хьагайтийша цхьа меттиг шайла. Хьагайта. Кхин боьрша ма яц хӀумаш. «Мысли ислама». ХӀинцачул тӀаьхьа суна хьо ноль ю хьуна, кхетий, хӀума яц, Ислам, кхетий. Что Тумсо, что Халитов, что ты, вы все конченые пидоразы. Шайн нана аша дарш, кхетий шу, шу пидорас шу, блядь. Шу къотӀалгӀа пидорас шу бу ас, блядь. Шайн ненах сти аша ярш, блядь, кхетий шу. Шу нах яц, хӀума яц. А? Шу боьрша лари дуй, шайн цӀахь тӀом бир бораш дило, тӀом бе, блядь, шайн ден тӀен шу хӀу Ӏаш. Дило. Воюйте, блядь. Нах подставлять ца беш, нах эгӀа ца беш, дило, тӀом бе. Никогда в жизни дуй, Магомадов цхьа сдать вини, я вайтини, я тӀепиза вайтини, я пытать вайтини, шу хезир дац шуна, потому что со иштаг вац. Если цхьа ва вац завати, я шу ю, блядь, евро ма бо, шумаш ма яц шу, блядь, кхетий шу. Шу яй ши, блядь, шу евро ма дац цхьайна дас, блядь. Так какого хуя, какой резон кому-то вас сдавать, блядь, а? Шайн ненах сти аша ярш. Яьллиш цу? Шу нах яц, хӀума яц, шу евро гейши, блядь. Оцу «Мысли ислама» чохь къамел деш шу котамаш Ӏаш яра, блядь, шу юха гайта ца Ӏаш. Ас со вуй дин сан боьрша дерг сан юха гайта шу къамел дан, кхетий шу. Цундела аса видео яьккхина шуна хӀу ю дӀахаийта, шу хьанах хьавелла дӀахаийта, кхетий шу. Сайн лаахь любой эфире вер ву, рубать связи вер ву, кхетий шу. Аша ма валийтиш со, блядь. Эфире вер ву любойчун царна, чигатка чу а вер ву, иша, кхетий шу. Сайн интересный вопрос ву, сан къоман касать деш шу. Иза датти дос лор дин бе вац цунна. Кадыров хилтинш иза, Дудаев, бе вац цунна. Сайн интересный вопрос ву, сайн къоман лаьцна. Задать йир ду, потому что сан дог ло сайн къоман, кхетий шу, вай къам кӀезиг ду. Вай 2 миллион хир дац вовшахтохь шиъ. ХӀара еврогеш яц кхуза пидораш, видео шошал Ӏаш кхуза. Нохчаш бех-бехаш лелаш болу. Царна тӀом балийта лаьа, кхин нохчаш халабайта лаьа, хир дац хӀума шуна. Тю-тю, Ичкери дӀаяхана, блядь, шайн ден тӀен шу кху дӀаяхана Ичкери, блядь. Ичкери вернут уже, кхетий шу. Потому что Ичкери хьая, и дӀакхехьа къонахий бац, кхетий шу. Мича бахьа гайтиш, цхьа къонах хьагайтиш суна, Ичкери дӀакхехьа луш волуш, а? Къомах дог лузур долуш цхьа хьагайтиш суна. Ма маччу, блядь. Я хира а вац. Тогда о какой Ичкерии речь идёт вообще? Наса хан зама ян Ичкери дӀавортий, тӀаккха хьовсур ду аша хӀун до. Аша муха къоман долу болх бо, аша муха сагатдо къоман, хьовсур ду вай тӀаккха. Кхетий шу? А пока молчите. Шу нах ма яц, блядь, вообще. Вай рубать цхьа связь йош, блядь, эфираш, уже чу кхуьшу скринш, блядь. Вай рубать боьрш, хӀума кхетий шу, она волчица, блядь. А шу хӀу нихуя яц, блядь. Рубать дин долу эхан ахча динарш, кхетий шу, яс дӀабоху шуьга, блядь. А цул тӀаьхьа хӀукъалена сан бала бац. Цу главное, цу хаьа, цу Лазарна нах гӀо диний, перевязка еш, арабохуш лелий хаьа суна иза. И мне этого хватает, кхетий шу? Нах сайн рубате проститутка бохуш, виъ стаг теш хьавалий, ас хьалха аьлла ду шуьга, хьан доказать е боху, виъ свидетель хьавалий. Вац шайн кхуза ца бохуш Ӏад е. ХӀара къамел хеза лаьара шуна, а? ХӀара къамел шу хезар ду шуна, кхетий шу? Шайна луург ала, шайна луург язъе, кхетий шу? Ас дӀабоху шуьга, ас луург сан дийр ду, я ца дайта цхьаъ шу боьрша а яц. Кхетий шу, шу нах йоцу хӀумаш. Сан лаахь чагатарчу эфире вер ву, сан луучун связи вер ву, кхетий шу? Но муха вер ву? Вай нохчийн къоман интересный вопрос дац задать дай, и решить дайта вопрос. Иштта вер ву связи вала. Кхин хӀуманна вер вац цхьаьнца, кхетий шу? Потому что политик ю. А политика дело тонкое.